Karbi Anglong Autonomous Council MAC election nangtebok bomsi Dhansiri constituency aphan independent pen karjapdunji Aldrin Pator, Daldali LP School pathu aklam along vote kehang amei kangni pon. Bangso amei along Prodip Hanse pen mei chari ponsi, mei along aluhi aman pen KAAC MAC akilik along kachepatedunji abangphu Aldrin Pator lapen rong asar Romesh Ronghang, Rajen Hanse, Udal Dungdung, Jiten Engleng, SDP pen chenglok penang an kethe kiding atum chetongdun. Congress sorkar adin adhuta nanglitum ko-an lone vote bitanglo. Lapen BJP sorkar ahut ta nanglitum ko-an lone vote bi pen pahaitanglo. Tame labangso adim mate labangso alongri la Dordoli Dhansiri ahavar elaka along nanglitum aphan thangnat ta kerap ave. Arleng thedung ta vangpon nangchak tangchot. Lapen nangpare kangchot, vote nangchehang chot. Lapusonsi ladak vangbomlo nanglitum, anarni tame kesung pen chechak nangbomlo. Tovar cholangbomlo. Nanghaidedet, hakadedet, nanghaidedet, chondedet, lapusonsi nangvanbomlo. Lasi non neli ove kimi pen sitame nanglitum aphan neli nangchepachini nangkok lapulo. Emena ladak Dordoli ahavar along lapen Dhansiri ahavar along ke atok ano kedo Karbi mate bibhinno jati kedo-an aphan sitame neliphan nanglitum laso bangso non MAC election kalakha pon adhu neliphan nanglang pon tha lapen nangpahai ponlo pulote labangso ahavar along ke neli mena si labangso development ke nelisi vanpo. Lapen van pen neli jongsi haidet pen, nanglitum nangpahaidet pen neli jongsi van thekthe pulote mo aphi mo angno ke neliphan vote sitame neliphan nangpi nangne lapen neliphan labangso arong ke halabangso ahut alang chechak kanglo ta haidet pen thang kerap ta ave pu neliphan nanglitum nangpu sitame neli charjulunji. Labangso amei along Dhansiri constituency pen karjapdunji Aldrin Pator pen lam kejai pon ke non ladak Dhansiri constituency ahavar along keduk kelak aphan rong arat akesung along nangarjapdunji lapen tovar melang anparta me ne jongsi labangso along hai pon un pulote un an pen chelang ponji pusi rat ameipi along lamchak chipi tekang. Nelitum arong আমাৰ ইয়াত vang-iknon. Akimi candidate si nangji, aban a-candidate abang ke nelitum ke nangnelo. Pu pen ajoksi neli labangso arong ahavar along neli vang nangkoklo. Lasi BJP asorkar atum punot, Congress asorkar punot, kedamtang an tame ladak kadevelop thangnat theklonglelang. Athema labangso arong ke rong barim lo, hako pen puruk pen lo. Nelitum pirthe nangkacheche ako pen labangso arong nelitum arjulonglo. Tame pini arni an ke neli ta ning kipung pen ajoksi neli mena pen sitame charjapdun kursi nanglitum aphan kadokave rat aphan mate avedak kebi kechi sarpi sarpo aklimang phar aphan tame nangpangrum nangkoklo. Lapen alanglitum tame neliphan nanghang nangkoklo. Lasi neli jongjong pen sitame nelitum athengno ke klardak pen nangthan alam ke lapu henlo. Nelitum ningkan ko-an lone BJP sorkar aphan along ta dolo, Congress ta dolo. Sitame sorkar atum kaheno ave, BJP sorkar aphan langselet le. Sitame a-candidate aphan itum langselet tanglo. Athe nelitum aphan ladak thang akimi, thang ason ke development pu ahin ke nelitum theklong masi theklongle. Lapen nelitum along Dhansiri constituency la an keduk lo, an kesung lo, ajat lang non pirthe non ko-an lone nelitum lang jun mo ave, sang chom mo ave, ko-an kesung arong lo. Eson bak a-development masi nelitum theklongle. Non ta nelitum langbung langlok si kejun nang. Lasi nelitum candidate aphan abang ke ning oi. Nelitum CM sir aphan ning oi-e. Sitame nelitum ladak non an ta kadokave rat atum ta chini. Prodip Dipusar je kosonlo pulote meyok ta chinine pusi ningjeji. Jongsi nelitum aphan nanglangle pulote nelitum ta candidate ke chiri nangkokpo. Chithik nangkokpo kimi. Lasi pini nelitum dak rat atum chingvailo. Nelitum ta kimi candidate chitoidunji. Lapen nelitum pahai vekji. News report, Karbi Anglong Live.